Banyak ya. Ya ambil tempat dulu ya. Hati-hati kita. Kencang anginnya, kencang sekali. Dipasang satu lagi pancingnya. Kencang anginnya. Habis itu umpannya. Apa makannya? Indah lagi kita. Coba pula di sini. Banyak tuh hote-hote ya. Kencang sekali. Kencangnya.
sahabat semuanya. Kalau mancing baru dapat 1 ekor putih-putih ikan kecil. Ini kita coba buat menjala ikan dulu. Tapi pancing masih dipasang. Meloncat keluar. Kecilnya ikannya. Oh, adanya? Ada. Alhamdulillah. Satunya ya, ha? Satu tadi meloncat keluar. Kenapa lagi? Ditukar umpannya sama belanak. Di jala dapat 1 belanak kecil dibikin umpan. Oh, besarnya ya. Alhamdulillah ada. Hati-hati kapur-kapur ya. Wow. Oh, yang banyak itu. Ambil tempatnya ya. Oh, nyangkut kan? Nyangkutnya pancingnya. Oh iya, dapat 1. Nggak ada yang banyak. Ada. Hati. Oh, Pak lompat. Sini. Hati.
Satunya, satunya. Nah, iya satunya. Ah, ada lagi ha tuh. Ah, tuh ada besar ha. Tak dua, nah dua ya. Ha. Nanti dulu ha. Satu dapatnya. Oh. Dapat satu. Belanak. Waduh, alhamdulillah. Hati. Hati. Oh, Baru belanak. belanak ya. Ha. Belanak jompo. Banyak ya. Ha. Kita ambil tempat dulu ya. Oh, besar-besar. Ha. Satunya. Iya dapat satu. Kencang larinya. Ada satu ha. Dapat satu ya. Dapat satu. Satunya. Dua. Oh, dapat dua ya. Bisa. Kapu-kapu. Oke lah sob semua. Kalau mancing satu kecil dapat. Tapi kalau bawa ikan pulang ya alhamdulillah ada juga. Nah, Di jalannya baru dapat ikan. yang jalan dulu baru dapat ikan yang agak besar-besar. Kalau mancing ikan kecil tadi lumayan juga lah. Lumayan juga ya. Oke, ini kami akan pulang lagi. Oke lah sahabat semuanya, ini kita sudah di rumah, hari pun sudah malam. Nah ini kita mau lanjutkan masak, tapi kita ini tinggal bikin ikan bakar saja karena sayurnya sudah ada. Nah, kita bikin ini belanak yang besar-besar, mau kita bakar panggang pacak.
Nah, itu santannya. Nah, oke, tinggal dilanjutkan bakarnya. Kita jiramkan ikan bakar kita. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, apinya bagus tuh. Ya. Pakai tempurung kelapa. Nah. Kelihatannya ikan bakar kita udah matang, kita angkat lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Oke lah sahabat semuanya, ini ikan bakar kita sudah matang, besar-besar. Nah, ini gulai sayur kita, terong, pucuk daun ubi. Nah, tinggal melanjutkan makan lagi ya. Oke. Oke lah sahabat semuanya, mari kita makan sama-sama. Ini ada juga terong juga ya, sambal terong pakai asam durian. Kalau ini gulai terong sama pucuk daun ubi. Kalau ini ikan bakar panggang pacak. Nah, besar-besar, belanak jumpo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Udah mana? Gagal, bisa. Kita ini baru makan. Kita ini baru siap apa? Siap masak.
Iya sih. Lanjut makan kita. Kita lanjutkan aja dulu. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Oke lah sahabat semuanya, ini kami sudah selesai makan. Jadi sampai di sinilah kegiatan kami untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.